Saimaya hinwi sakha. Hwnkhe tabuk obono twi norok bobo hai kokrok kwcharnai je tong kosong tongnai lukurokno bobo hai kokrok sana muchung norok? Chwng to tamo sanai, chini manthaino chwng mankhaino wngo. Chwng mana muchungo chini manthaino. Chwng maya hwnkhe tei kam khlaina riya. Kam off khaino toni sinai. Bwswk rok nemne manthai rok bwswk rok tongmani abo? Manthai rok bwswk rok tongmani manthai to abo tabuk tamo sanai. Je 4 lakh rok, 5 lakh rok. Kaisa kaisa ni. Jaga ni nungjai ba bwphang ni nungjai se abo to. Jaga no buji mansinai da abo. Thangjak ba sabisi thangjak. Ye thamani nungjai dinai ta borok. Hwnkhe abo chini tei man. 220 rok thangjagoi rang se maya hwnkhe. Maya ya, cheksa di timi. Cheksa ta abo maya no kok ta kisa se mano, ordek percent. Usuni bising usu si mankho. Kebo no rikha 30,000, kebo no rikha 50,000. Jala bo basino khaba nok sebai kang khabai kya. Nok sebai khone rang jon jon hi sai khone borok kal besa borok solo tinalo tin tabui ma tongjago bwsa bwtwi bai kira macha. Amno bo borok rang de oi thungo thungkha thungkha thungkha. Abo je o olon de bono ma thwi thungo thungkha borok. Gabon chwng to nugwi bwkha dukhu nang bole bobo college thung haino. Besara borok bwsa bwtwi bai kira ma. Hingke bono bo bon saidi di hinwi nahama se bon saidi phiro o horo hingke. Mane je, chwng khe tona besani borok hinwi chwngno borok birat khan tangkha, oino jaga khai chwng khnao. Abo bokhong bo phangsa phangsa 14,000 rok, 12,000 rok dikha. Jaga bo sulak khe dikha. Chwngno khe jaga bo chwng dam kom khe dikha, bokhong bo chwng dam kom khe dikha. Bo chwng siya hinwi chwngno bo chwngno thungkha, kwtal khe chwng bo tei thungjak liya. Tabuk khe chini je manthai chwng maya sa khe chwng o kamno chwng bolok khai khe chwng yakhai chwng lama haya hinya bole. Hana nini hwnwi chong chwng ko, bo abo bokhong ta phai di kha, no bo swbai de kha. Chi khoti puron bo chwng poi de hwnkhe chwng ta kha chwng kang phai liya. Chi khoti puron de bai thu chwng kam yak nai. Emni nongni o je jaga rok thama kagoj rok hai to tongbai? Mane kagoj joto tongbai o chini. Ya, abo joto no bebak rok abo je government no je borok ni manthai je rinai samani aphuru norok kagoj rok joto no phunuk bai khna bla? Phunugwi se borok joma de phai hinwi chwng dekha, borok teisa nogo gole gole phaiwi chwngno teisa soi twlang kha, nong rubber buphang koi bosor? Hwnkhe chwng sakha chwng rubber buphang usu bosor sar. Hwnkhe usu buphang hinwi chwng joto soi dohajak. Hwnkhe borok chwngno sai kwlango 1 mas, 1.5 mas ni por hwnkhe nongno chwng bonsai sahalano hinwi. 8 mas choi tongo, tabuk chwngno bonsai kunu saya. Hwnkhe chwng o songkhe thang phaisa kha. Sir, tabuk 8 mas choi tongkha. Chwng to nongo naising naising saming kha. Tamo bwtwi hwnkhe borok sao chwng saimaya. Mwtwi jwngo o tamo sikamo government wngo o thani sa wngo. Hwnkhe thansa kha thangkhe borok sao. Chwngno o kibisa kagoj pathogo. Mano tongo bwsakni masa. Ati hinte hinte chwng tei koi mas tong hina sa chwng to chwng tei naising maya ta hai chwng. Bong kongno chwng kok bo chwng bisa sai manliya. Sal bwswk jora kasonai emne norok jodi tini bo jodi kuno je chini wngko wngya sa chwng kasui ma tongo. Je chini payment pura khaya sa ponto chwng kam borok khai tongnai. Abo to khaya phano borok kaisa. Mung khai? Arun Debbarma. Norok tini oro tamoni bagwi obo hai khe gari rok je company je NH road je samung khai tongmani tamoni bagwi norok tini obo kasukha borokno? Chini nok huk swbai borok rang puisa dinai hinwi chwngno riya wngwi oboni bagwi kasuma tongkha. Tongmani nok rok kwrwi wng tongo. Borok khe aphuru sao dinani dinani hinwi nok rang dinai hinwi sao hwnkhe tabuk khe di riya hwnkhe nok se tongna kwrwi wng tongo tabuk ani. Koi mas rok wngkha na nini nok bai male? O prai 1.5 bosor wng tongkha. Bada bai na swbaijago? Swbaio, borok swbaio. O je NH kam khainai rok swbaio? Tam bai phai swbai mano abo? JCB rok bai? Hwnkhe aboni pore borok tam hin sai kwlangkha rinai hinwi. Rang manano, nono rang rinai, rinai hin sao. Hwnkhe tabuk khe nwng bo jaga rogo tong? Ang tabuk khe kisisa chikon te khai nok chapa khai tong tong.